Muy buenas tardes. Hoy comenzamos con el tema del diseño estructural de pavimentos. Este realmente es un tema muy interesante y distinto a lo que ustedes conocen del diseño de otras estructuras. ¿Por qué? Porque un pavimento lo diseñamos para que falle, pero no lo diseñamos para que falle de una forma brusca, lo diseñamos para que falle de una forma controlada. Ahora, ¿ante qué condiciones tiene que fallar? Bueno, eso es muy importante. Vamos a tener que empezar a estudiar cómo es que un pavimento falla y qué es lo que observamos, qué son los resultados de esa falla. ¿Qué son los deterioros que vamos a observar en la carretera una vez que le está llegando una condición última? ¿Qué son esas fallas? Pues tal vez ya conocemos muchas de ellas y ustedes las han visto en las carreteras. A veces vemos huecos, los denominados huecos o los baches. A veces vemos agrietamientos, a veces vemos que algunas partículas se desprenden aunque la carretera se pule un poquito. Realmente hay muchos mecanismos. ¿Cómo los podemos identificar? Porque eso es muy importante para poder diseñar adecuadamente nuestro pavimento. Entonces ahí es donde vamos a estar empezando con este tema de diseño estructural. ¿Y dónde podemos encontrar información de los distintos tipos de deterioro que hay? Bueno, a nivel nacional existe un documento que lo recopila y que nos informa cómo son los distintos tipos de deterioro. Y ese documento se denomina el Manual de Auscultación Visual. Este manual de auscultación visual, pues básicamente es una guía o una enciclopedia de todos los tipos de deterioro que vamos a encontrar. Los distintos tipos de agrietamiento, distintos tipos de deterioro asociados a los materiales, distintos tipos de deformaciones que podemos encontrar, las severidades de estos deterioros, cómo medirlos y muy importantemente, a qué se deben y cómo podemos eventualmente corregirlos. Ahora, conociendo muy bien y entendiendo muy bien estos mecanismos es que vamos a diseñar la carretera. Porque la carretera la vamos a diseñar, como les dije hace un momento, de tal forma que yo pueda garantizar que en un cierto periodo de tiempo, llámese 15, 20 o 30 años, pues la carretera llegue a una condición de deterioro particular y controlada, ¿verdad? Y no que mi carretera se me deteriore de forma prematura, que es algo que no queremos. Los invito a revisar este manual y en las próximas clases a acompañarme a conversar del tema del diseño estructural de pavimentos. Muy buenas tardes y muchas gracias.